Ajolowu dok i episode okene me Ŋeyo Paco. Tinni obedo ceŋ abicel, ame wun iŋeo wunu ni kare kare, ceŋ abicel ducu, okelliwu episode acel me Ŋeyo Paco i Kennedy Bobby Entertainment TV channel kan eni ni. Episode obedo episode me namba 7, okelliwu episode namba 1, namba 2, namba 3, naka, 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 naka i namba 6. Man doŋ i cawa-ni oturwa ni me namba 7 mere ni. Episode me namba 7 ni, otye omito lokwa ni kede imat Laŋo moro acel, ame gin rik i kare-nu pwod doŋo gin adoŋa, onwoŋo tye gini kede cem ame gin rik camo, ame i kom kare-ni kome doŋ pe tye. Omito en koŋ kwanniwa yore yore, kit kodi cem mene, nyo kit kodi dek kene ame gin rik itedo ite camo gini yom con ca, ento i kom kare-ni, kodi deke-ni onyo kodi cem-mi pe doŋ tye. Owoto ka atir, naka bot imat Laŋo acel adit, wek kobbiwa gin-ni en i yore, karacel kede yore. So, ikobo ni nyiŋi jo lwoŋo ni ŋa? Ermolina Adoŋo. Ermolina Adoŋo, eh? Ermolina Adoŋo. Adoŋo. Ok. Ermolina, yin itye kede mwaka adi i cawa-ni? Cawa-ni atye mwaka 73. 73, eh? Ok. Ibedo i waŋ tic a jo lwoŋo ni ŋo? Okol. Okol? Okol. Okol. Okol tye i Agago. Agago District, no? Ok. So, Ermolina, amito dek ikobbiwa kon, nyo tye dekkoro a rik acon ame yom-nu jo tedo, jo camo i Laŋo, ento i cawa-ni kome doŋ pe tye? Tye. Ok, meno en jo lwoŋo ni ŋo ni? Mano namba acel, mano olwoŋo ni apurukur. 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 Apurukur nyiŋ doŋ gwelo yita dok i. Apurukur obedo niŋo? Obedo pot dek, en anyige aya tye niŋo? Obedo pot dek. Obedo pot dek. Daŋ pe ocoa acoa. Obedo gin ame tu kom kene, ento jo camo. Jo camo, eh? So, en atu kene ni tye bala kit ame abogagi kede pot dek okene okene ni tye kede? Tye caca abogagi ni. Ok. So, kome man doŋ pe tye? Kome doŋ aman pe. Daŋ jo pe doŋ pwony. Daŋ ŋat a daŋ woto ŋwedo doŋ pe. Naka i calo ma Okol kan ducu pe tye iye? Pe tye. Ok. So, opurukur-ri onwoŋo ka itemo pore wa ko apora kit a nen kede, onwoŋo nen niŋo? Callere. Bedo ba ature. Nyo ka itemo poro kede dekkoro ame man tye, nyo itemo ka kelo kit ame callere romo bedo nen kede. Apurukur ni i kom daŋ tu i te yat te man ene. Ka ipuro, tere kan obedo arema arema. Ŋwece tye ŋo? Titik ka kite moro kono. Titik ca onwoŋo okur i botwa. Titik en onwoŋo okur, ok, botwa. Onwoŋo okur kom. Ok. Kala mere onwoŋo tye acel adi? Kala mere tere ni en obedo arema arema, ento kome ni gire col, obedo kom ba poto odugu ni. Ba poto odugu. Ok. Ento pote titino abeco beco, pe dok lac ba odugu. Pote bedo titino ba boco beco. So, ka doŋo tye tuno i size ene, tuno i size ame aboga tuno kede ni aya kato oko. Tuno. Doŋo tuno i size ame aboga gine kene ni. Ok. So, man doŋ jo pe camo doŋ? Man doŋ otino me kare-ni daŋ pe camo, kono i ŋwec daŋ pe aŋeo ka dok ocamo. Ok. Ka itemo poro, itamo awene doŋ yin gik oneno kede apurukur. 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 Ento apol onwoŋo atye pacowa, apol anyako. Onwoŋo kom wan otedo camo. Pacowu tye kwene? Pacowa kom tye Akotomoo do. Akotomoo. Man onwoŋo olwoŋo ni Akotomoo. Man onwoŋo Akotomoo tye kwene? Akotomoo tye malo kan. Tye malo kan, i Agago kan. I Agago kan, jo poko i Agago. Poko i Agago. Ok. So, kare yin onwoŋo pwod ibedo nyako, onwoŋo itedo wunu? Onwoŋo otedo. Jo tedo kite jo tedo kede buga gi? Jo tedo kit otedo i buga ni. Iketo i keno pigi bedo atitidi, te cek ayom. Ite odo nini moro aber, ite rego oko, ite bolo iye, ite guro oko gwec. Ok, jo-nu tedo ka i nino? Itedo i nino. Lelo. Pe lelo alio. Guro kom bedo apek, ba akeo. Ba akeo. Guro ba akeo. Ok. Ai, ite myeno kwon kal, ite camo kede. Ok. Apurukur obedo nyiŋ a dok welo yita do, an pwod kara aŋeo do. Pe ŋeo. Ok. Eka ocuga daŋ onwoŋo tye, moro tye jo lwoŋo ni ocuga. Ocuga. Ocuga ni en, en cek daŋ ba. Ento ocuga ni tye i pota kaca, aman pe. Otino daŋ pwono camo, ento pote daŋ rik oŋwedo. Te obito daŋ ote guro ba kit akobo ni. En kekec ba akeo ba. En ocuga. En ocuga. So, cuga nu jo camo pote? Pote. Kede nyige ducu? Kede nyige ducu. Okay. Nyige ni ka ocek kom ipwono, ipwono icamo. Cuga ka ocek nen niŋo? Arema. Ka ocek cek te bedo arema. Ento ka pwod pe ocek kono? Nwoŋo pwod bedo dek, bedo apote kom kite. Ate kobo nyige ni ene, jo cwo pwono ni. Ka pwod pe ocek, kala me bedo daŋ? Bedo acocol. Ka pwod pe ocek, kala me bedo acocol. Ka doŋ ocek icamo. Ka doŋ ocek. Nwoŋo doŋ arema. Arema doŋ ni pa jo. So doŋ keme ŋeyo ni ocuga ocek okoco nyo pwod ineno kede kala mere. Okay. So cuga ka itemo poro kede ginnoro ame man tye. Iromo poro ba, nen ba ŋo ni? Bedo ba owelo. Bedo abedo ba owelo. Bedo kom ba pot dekkoro keken ba malakwaŋ gini. Tye ba malakwaŋ. Pien ne iŋwede ite obit abita ba. Ite tedo. So nyuto ni pe doŋ adit bala yat. Pe doŋ adit ba yat, gik koma ma ene ke. Pe. Ni wan doŋ kop acina, wan doŋ maro winyo de i acina ni ocuga, ocuga. An doŋ aŋeo ni bedo twon yat ot adit. Pe. Cek nyige tye bedo alim. Pe, ba owelo pe. Okay. So bedo kom dek kono tye atitidi. Bedo dek kom atitidi. Ame pote jo camo. Eka oti nyige daŋ jo camo. So nyige ni yuŋe jo i camo. O, tye gin a dok nwoŋo jo timo kede nyige no oko, aya kom icamo dede ibolo nyige no oko. Ya camo nyige no de mwonyo oko. Icamo kom acama da ite weko oko no. Ka yi omito camo ni pwone icamo, pwone icamo. An rik ka anyaro nino acamo arac. Eka cere ni gire di bolo oko. Cere ni jo pwod timo gin no keken. Cere daŋ pe, nyige tye atitino atina, iŋuŋulo ka. Eka kom nyige mere tino no. Iŋulo ka. Gin jo timo kede dok pe. Gin a jo timo kede dok pe. Itimo kede iŋulo oko jo. En nyige no en aye jo, en aye dok tu iye. En aye dok tu de bedo dok gin. Dok bedo dok ocuga kene. Okay. Ka itamo ni piŋo omio ocuga orweny? Ka i kom nyige no jo camo jo di bolo oko kito. Ento tye neno, ŋat a doŋ tio kede pe. Jo doŋ pe tio kede ka. Tino doŋ me kare ni, pe doŋ jo mito. Ento pote kono, pote nu jo tye bala pot ŋo ni ka itemo geca ageca? Pote ni jo tedo ni. Pote otedo ni. Bedo ba. Pote otedo ni kom. Bedo ba pot ya. Tye alaco alaco kom ba pot. Pot kom titino, olaco olaco cego cego ba. Acego cego. Pote kom tye acego cego. Acego cego. Okay. Mito bedo ba, buki bedo ba pot amo i dog kitot. Mito bedo ba pot amo dok pot titino. En dok pot bedo alaco alaco na. Pot dok kato amwoda nonok. Pot dok kato pot amwoda nonok. Okay. Ento gire nu kom opwono, a ote bino ŋwero, kite jo ŋwero kede ba bojogi ni, a ote tedo. Olero daŋ kede ni gin aya nu jo tedo. Otimo daŋ kite ni akobo apuro kune. Gin jo maro rubogi aruba. Rubogi aruba i nino koma ba keo. Okay. Yeah. Aya, doŋ apwoyo matek. An apwoyo. Ber. Ber. Ya, wun iwinyo wunu yore, karacel kede yore, kit ame en okwannewa kede. Gum arac, otemo wane me yenyo wa ni apur i kur, gin karacel kede ocuga ducu, me tamo ni ka onwoŋo wan i kon nyo moro kukwennoro, kel me wek jo nen, kit ame onen gini kede, ento gum arac cere pe obedo kede kare me nwoŋo. Ka nyo yin ame itye nenowa oko kano, nyo iŋeo kakannoro kene ame ocuga, nyo apur i kur, pwod tye anwoŋere iye naka i caa-ni, iromo miyowa ŋeyi i comment box wa piny kano eno, me wek okubere kedi, me wek owot okel apur i kur kede ocuga, me wek jo nen kit ame nen kede, kadi oneno ka callere keken, pire tek ka otimo amono. Opwoyo wunu matek me neno, ka inenowa i cawa-ni, akwayi ni subscribing, eka itye bedo kede kare me neno videos ducu ame wan ocwalo wa ni i channel wa ni, me wek pe missing video mo keken me ŋeyo paco. Apwoyo matek, medde wunu kede neno.